Zumnak ih u le nau tla uh, tlawngkai ni thum zan tinten Pathian thu kan ruah khawmmi kan run pe leh sal ding. Zarh dang ih, thla thum hrawng a ti thlang, zarh dang ih kan rak ruah khawmmi vivo zumnak timi thu a si. Tu cu, leitlun ih zumnak an timi thu a rung her awk dan ih zirin kau deuh in a rung feh thlang ih, Shamanism le tuisan ih Khristian pawl in, Khristian ti aw pawl in zumnak kan timi a bang awk zia pawl von zoh vivo lai kan si. Tuizan hi Shamanism mi an thudot linak kan thleng. Cucu Mirang in positive thinking an ti ih, a ṭha zawng ih thil zoh, thil ruah hi a si. A ṭha zawng ih ruah timi kha a si. Cucu tulai san ah word of faith an timi zumnak ih thuphuan suah ti dinpitu pawl khal in an dinpimi a si. Thil a ṭha zawng ih puan suah, cumi kha zumnak kekar tiin an ti. Kan Baibal in ziangtin in sim timi tuizan ah kan zoh khawm ding ih, Pathian thu, a rumro kan vung thlen cun a har ṭuahṭo vekin kan thei ih, ngai tla nuam lo vekin mi hrekkhat cun nan thei men thei. Jesuh Khrih in John bung 8, 45nak ah Farisai pawl a kawknak ah hitin a ti, "Thutak ka lo sim ruangah si in zum lo," ti khan a ti cu. "Thutak ka lo sim ruangah si in zum lo." Cumi a ti duhsan cu, "Thuphan lo sim ning na cu in zum ding," a ti ai tabaw, a ti ai vek ah a cangmi a si. Cule tuizan ih kan thupi ahcun zumnak le thutak timi kha a si ding ih, thutak kan von ti hin ziang si a um zia. A tlangpi zawng cun a khuiti zawng in kan ruat a va si ah, philosophy zawng in kan ruat ah, a khuiti zawng in Baibal zawng in kan ruat ah, a dik thluhmi, a bang aw thluhmi cu thutak timi cu thuphan ih ralkah a si, thuphan ih sancin phet a si timi kha a si. Curuangah zumnak timi le thutak timi kha a kawp aw ih, cule zumnak kan timi le tulai ih thutak timi a kawp awk lo si le khai zumnak timi kha thuphan a si tinak a si. Baibal cang ka run siar ding. Matthai bung 16, cang 21 ihsin 27 tiang. Matthai bung 16 21 ihsin 27 tiang. Cuih si thawkin Jesuh in Jerusalem ah a feh a ṭul thu siseh, upa pawl le puithiam hotu pawl le daanthiam pawl lakih hremnak tampi a tuar ding thu siseh, thah a si ding thu siseh, cun a ni thumnak ih thawhter sal a si ding thu siseh, dungthluntu pawl hnenah a theihter thok. Cun Piter in a hnenah a hruai ih, "Bawipa, cucu na hnen ihsin hla hram seh, cutivek cu na hnenah a thleng lo ding," tiah a kawk thok. Asinain a her ih Piter hnenah, "Satan, ka dungah sip aw, ka hrangah tluknak na si, ziangahtile Pathian thil ruat loin minung thil na ruat sawn a si hi," a ti. Cule Jesuh in a dungthluntu pawl hnenah, "Mi zokhal in ka dung i thlun duh a si ahcun, amah le amah hnong aw sehla, amai thinglamtah phur in i thlun seh. Ziangahtile zokhal a nunnak hum a duhtu cun a hloh ding. Asinain zokhal keimai ruangih a nunnak a hlohtu cun a hmu ding a si. Ziangahtile mi pakhat in leitlun pumpi hi nei khal sehla a nunnak a hloh a si ahcun a hrangah ziang a ṭhahnem ding? Asilole mi pakhat in a nunnak cu ziang thawn saw a lei ding? Ziangahtile minung Fapa cu a Pa ih sunlawinak thawn thuam aw in a vancungmi pawl thawn a ra leh ding. Cuih caan ahcun mikip an ṭuanmi vekin a rul hai ding a si." Kan siar peh nawn lo ding. Hi zat tin kan tawp ding ih, zumnak timi le thutak. Tulai ah zumnak ropi na nei ding a si ahcun, na lamtluan na hmuingil duh a si ahcun, neihnun na duh a si ahcun, rinnak ruangih hei lak ngah na duh a si ahcun, na ruahnak hrimhrim kha a si thupi hmaisa in ti kha a si. Na hmuh awk dan le na ruah awk dan vekin na cang ding. Nangmah le nangmah kha ka hmel a sia, ka thiam lo, ka aa, ka sual ti vekin na hmuh awk si le kha vek ah na cang ding. Misual ah na cang ke, mi aa ah na cang ke, mi thiam lo ah na cang ke, mi neinung lo ah na cang ke, ka na na von ti awk si le ka na, mi na ah na cang ke, ka hmelsia na von ti awk le hmelsia ah na vong cang taktak ding, na ṭong vekin a um ding a si. Ti kha tulai ih zumnak ih thupuan ti ih kan uarmi em em a si. Hitawk ihsin kan hmuh theimi cu nangmah le nangmah na hmuh awk dan vekin a cang ding a si ahcun zumnak timi a ṭul nawn lo a si pakhatnak ah. Keimah le keimah ka hmuh awknak lawng a ṭul thlang. Zumnak timi a ṭul lo ih Pathian timi kha a ṭul nawn lo. Tulai Falam ca, Mirang cabu an letmi Let Go of the Past timi na nun hlun kan ti ding maw? Na nun hlun liam hlauter aw timi cabu an letmi a si cek ding ih cucu an ron tar ih Facebook ah ka ron siar ding a tam deuh ruangah a mal, a tlangkan lawngin ka ron siar ding ih in rak ngaisak hnik uh. Na parih rak sualtu pawl ngaidam aw. Thil sual na rak tuah ruangah, na rak tuah ngah ruangah nangmah le nangmah khal ngaidam aw. Pathian rori khal na ngaidam a ṭul. Na duhdawtmi a lo laksak ruangah a parah na thin a rak heng dah a si lo maw? Na beisei vek ih thil a can lo ruangah amah cu na mawhthluk ṭheu kha. Minung thluak ah, a ca a von kan ih, ka von kan vivo men ding. Minung thluak ah pawhdawh ansuai pahnih a um, pawhdawh pahnih a um. Cuih pawhdawh timi cu mai sualnak, mai kin lonak, mai ṭhat lonak, cin ringringnak pawhdawh a si ih, pawhdawh pakhat tu cu ka ṭha, ka tling, ka mawi, ka thiam, ka fel, ka dam, ka lian timi ruah awknak pawhdawh a si. Mi tam sawn cun a khatlam pawhdawhtu, ka ṭha lo, ka tling lo ti pawhdawhtu tu le tu an ong leuhleuh ti a nganmi kha a tawi zawngin ka ron la ih, hinah ka ron pehbet ding. Hlawhtlin na duh asile mah le mah zaangfah awknak pawhdawh kha tawh kal awla a tawhfung kha hlon hlo dai aw. Hlawhtlin na duh asile mah le mah zaangfah awknak pawhdawh kha Mirang ih low self esteem timi kha a tawh kal awla a tawhfung khal hei hlon hlo aw, a ti. A tlunta ka ron nolh leh sal ding. Thil sual na rak tuah ngah ruangah nangmah le nangmah khal ngaidam aw. Pathian rori khal na ngaidam a ṭul. Cumi cu Facebook ih a rong lang tikah a cabu khui ah ka ngah thei ding tina, khuitin ka siar ngah ding tina, in ron kuat aw tina, kan u le nau tam tak an um ih, tuah riahsiatnak thawn cucu ka ron rel a si. Himi hi zumnak thawn ziang pehparnak a nei? A pehpar aw lomi a si ti mai in a tawk lo ih, zumnak timi ih linglet a si. Ziangah mah le mah ka zum aw ding, mah le mah ka thiam, ka fim, ka ṭha, ka tling ti von thei awk ding a vong si ih, a cumi von thei awk a si le ka hlawhtling ngai ding, ka fim ngai ding, ka hmel a ṭha ding ti tiang hman von ti awk. Cuti mah le mah von ruah awk ruang ih vong cang thluh ding sisehla, tuizan ah u le nau himi ngaitu hnihkhatte pawl tuah harsatnak nan nei ko lo sawm, na duh sawm kha kha kan duh lo pi, natnak nan nei lo sawm mi hrekkhat, nat nan duh lo pi, ka na lo ti ka von ruah awk ruang ih ka vong nat lo ding si ahcun zoso nat duh ding? Ka lian ti ka ruah awk ruang ih ka vong len ding si ahcun zoso farah duh ding? Pathian timi hrimhrim mah hram a bun lo ih a idea khalah a um lomi a si. A cucu in kuat aw, ka siar duh, a khuitin ka ngah thei ding, au kio rero ding kan si lo hokhaw. Himi tla cu hmel ṭha lo pi tla ka hmel ṭha von ti aw awla, thlalang ah von zoh awla, ziangtin na hmuh aw ding? Si e, kan ṭhat dan cu a dang cia ve. Nauhak bum awknak hman a tluk lo cu, mi a polhnak hman a tluk lo cu, A cumi kha tulai ah zumnak, zumnak tiin kan ti, kan au kio ta hi cu aw. Kannih Falam ṭong hmang u le nau tla cu a hman in hmang aw hlah uh, fim uh, fim uh. Nan kiangah Bible a um, Bible siar uh. Bet ah tuisun ih kan ron siarmi Jesuh Khrih a timi Matthai bung 16 ihsin, bung 16 cang 21 ihsin a thu ngaingai cu bung 16 a thok ihsin a thok zomi a si. Hitin a thok. Farisai pawl kha licolh lak ihsin ralrin ding ti pawl kha Jesuh Khrih in a dungthluntu pawl a zirh, an theithiam lawk lo. Neh hnu khan an ron theithiam sal, a tawi zawngin an ron theithiam ih cuticun an in a ti bet, a ron sut bet a dungthluntu pawl. Mi in ziangtin in hmu ti kha a sut a dungthluntu pawl hnenah. Cuticun mi hrekkhat in Elijah na si an lo ti, mi hrekkhat in Jeremiah na si an lo ti, mi hrekkhat in profet pakhatkhat a thi zomi a si, profet pakhatkhat cu a si an lo ti. Hinah zoh hnik uh, mipi pawl ih au aw von zoh tikah a mangbang thlak in a riahsiat thlak a bang nan ti lo sawm. Elijah a hlanlai ih rak thi zomi, Jeremiah rak thi zomi, cumi kha Jesuh Khrih a si ti an ron ti thei lai cu, Luwansa Chin timi, Mirang ṭong ih reincarnation timi, minung hi a thih hnuah a suak sal thei ti khal an rak zum maw a si tete ding. A umzia tak cu, hi pa hi zo tak hi a si ti Jesuh Khrih thu kha hliahhlai dingah cun si nain, Elijah a si tina, Jeremiah a si tina, profet pakhatkhat a si tina. Cuticun zumsualnak a vong si hnuhnu cun aa thlak tak khal hi rak zum men rak si cu. Jesuh Khrih kha Jeremiah ti tla an von zum tum men, Elijah ti tla an von zum tum men cu. Cuticun anih in, "Nannih teh ziangtin in ruat?" a ti tikah Peter khan, "Nang cu a nungmi Pathian nung ih Fapa na si," a ti. Aw, Peter, tisa le thisen in a lo simmi si lo, ti khan a von sim fiang ih, a thu a feh sau ding ruangah kan feh vivo ding ih, cuticun Peter hmang ih kohhran din thok a si ding thu pawl kha a ron rel suak. Cumi ah ṭheh ah khan Jesuh Khrih in cang 21nak ih thu a ron relmi a si. Khatikhan Pathian nung Fapa a si zia amah le mah a rel awk hnuah khan minung Fapa cu puithiam pawl tla in an kai ding ih hremnak nasa tak a tuar ding ih thah khal a tuar ding. Positive thinking. A ṭha zawng ih thu ruah. Jesuh Khrih in a rel maw hinah? Lamlam thah ti le thih ti hnak ih sia zianghman a um lo cu. Mirang ṭong kan von hmang thei, negative a si. Negative thinking, negative speaking, negative talking rori a si. Thah a si ding, a von ti. Cuticun ka von siar lai sin khal ka mang a bang. Peter in khuitawk ah ziangtin a hruai ti a lang lo nain Peter in Jesuh Khrih kha a hruai cu e, hitawk ah hin. Peter kha a hruai, sorry, Jesuh Khrih kha a hruai. Cule, Bawipa, cucu na hnen ihsin hla hram seh, cuvek cu na hnenah a thleng lo ding, tiah a hei hnem ti sehla cu lungkim um nain, tiah a hei kawk, a ti. Ziang si a umzia? A umzia tak cu hihi a si. Jesuh Khrih in thah a si ding thu le ni thum ni ah thawhsalter a si ding thu kha a rel tikah Peter hrangah cun negative a si, a sia zawng ih thu rel awk a si. A umzia tak cu tulai evangelist, tulai Pathian thusim an timi hrekkhat pawl ih hmuh dan vek ding cun, aw, Bawipa Jesuh Khrih, Peter ih ṭong ding si awm tak cu, aw, Bawipa Jesuh Khrih, nangmah le nangmah na hmuh aw te tuk aw. Ei tuan tuk ih thi dingin a ruah awk, thi mai dingin a ruah awk. Cuti si hlah khaw, hmu ṭha aw aw, cuti vek cun na hnenah thleng hrimhrim lo ding, a thlen khal thleng hlah seh, ti khan Peter in positive aw. Aw Bawipa Jesuh, a ṭha zawng in ruat aw mah le mah, ti khan a hei kawk, a ti cu e Baibal in. Peter in Jesuh Khrih kha, na thuruah kha a linglet tuk aw, a sia zawng in na ruat tuk aw, a ṭha zawng in ruat aw, ti khan a hei kawk. Satan! ti kha si a hlawh. Ka dungah feh aw. Ka hrangah tluknak a si, ziangahtile nang cu Pathian thil na ruat lo, minung thil na ruat sawn a si, ti khan a von kawk. Nang cu Pathian thil na ruat lo, minung thil na ruat sawn a si. Tulai san ih ka hmel a ṭha ti aw, ruat aw, cutin ka fim tiin ruat aw, ka thiam tiin ruat aw, ka lian tiin ruat aw, ka dam tiin ruat aw ti pawl hi Pathian thil an ruat lo, minung thil an ruat. Tui Falam ṭong ih an letmi, mitui ka ron siarmi, a ṭhen a zar ka ron siarmi ngantu pa pakhat a cabu khalah Your Best Life Now ti tla a ngan ih, na caan ṭha bik atu, atui caan, atui san ti khan a von ngan bet, a ngan ih a si. Bible vek ih zumnak a nei lotu ih hrangah cun an nunnak ih a ṭha bik cu tui san a si. Nang le kei Pathian lam thil a ruattu ih hrangah cun tui san hi kan nunnak hrangih a ṭha bik si lo. A ṭha bikmi kan thlen lai dingmi hrangih kan timtuah awknak caan sawn a si. Khatlam zawng kan rel si le, tui kan umnak leilungpi hi a sia bik san a si ih, a sia bik hmun a si ih, a ṭha bik hmun lam panin kan feh rero lai. Cuticun Jesuh Khrih in a ti, cang 27nak ah, vancungmi thawn Pathian ih ropitnak thawn minung fapa cu a rung ṭum ding ih, mikip an thil ti dan vekin a rul leh lai ding a si, a ti. Cumi hlante ah mi zokhal in ka dung i thlun duh a si ahcun, amah le mah hnong aw sehla, amai thinglamtah phur in i thlun seh. Jesuh Khrih ih mi, zumnak ih mi diktak si a duhtu cun amah le mah hnong aw seh, a ti. A thinglamtah phur seh timi umzia cu, mai thinglamtah phurh timi cu mai thuthu a si thei nawn lo ih, mah le mah ih cawi awk, cawi vong awknak khal a si thei nawn lo ih, mah le mah ṭha ti awk theinak khal a si nawn lo ih, mah cu cang thei nawn lomi a thi vek ih ruah awknak a si. Mai cross pu ti ih Jesuh Khrih in a tahṭhimnak hi. Cumi lailak ah mah le mah ṭha ti awk ding, fel ti awk ding, thiam ti awk ding, mawi ti awk ding, cak ti awk ding, lian ti awk ding, dam ti awk ding timi hi cu cross put nun, Jesuh Khrih ah a dungthluntu tlinnak in simmi, cuihsin a ron timi, amai nunnak a humtu cun a hlauh ding ih a hlauhtertu cun, keimai ruangah a hlauhtertu cun a hum ngah ding a timi thawn an linglet aw verver a si. Cuvek thluak nei pang, cuvek ruahnak nei pang nan um asile cross thawn nan linglet aw. Cuvek ruahnak nei kan um pang asile Jesuh Khrih ih dungthluntu dik sinak, zumnak ih pacang ṭha, nupi nu ṭha sinak thawn nan linglet aw a si, kan linglet aw a si ti hi Jesuh Khrih in hitawkah in simmi a si. Hi shamanism a palinak hi, shamanism ti cu a rak thuanthu kan zoh tikah a hlun tuk lawmmam ih an biaknak, biaknak hlun bik vek khalah a vong cang khal in ruah theih a si. Cule santhar ah an ron tuai thar leh sal ih Christian Science timi an timi a rong um ih, cule Christian Science thawn hrual aw tahratin, feh tlang tahratin New Age Movement timi a rong um. Cule cuih New Age Movement timi ih kekar timi hi shamanism karbak panga kha tulai ih rinnak, zumnak ti ih autu pawl ih karbak panga thotho kha a rong si lala cu e. Cuti asile zumnak timi cu ziangvek a si? Ruahnak parih a hngat aw si maw? Mah le mah ruahnak parih a hngat aw si maw zumnak timi hi? Zumnak timi hi keimah le keimah ka ruah awknak parah a hngat aw si le Pathian a ṭul nawn lo. Mifim ah ka ruat aw ding, mithiam ah ka ruat aw ding. Cuticun mifim ah ka cang ding, mithiam ah ka cang ding, mimelṭha ah ka cang ding, milian ah ka cang ding asile Pathian timi a ṭul nawn lo. Cucun zumnak timi thawn ziangziang kha a saing aw lo nawn. Lak ding a um in a um nawn lo. Asinain a dikmi cu hihi a si. Zumnak timi cu thutak timi thawn a feh tlang a si. Cuti asile thutak teh ziang so? Thutak timi cu a thleng ngaingai dingmi, a thleng ngaingai zomi tla a si thei, a si taktakmi thil kha thutak kan timi a si. Atu ih zumnak thukam, thupuan an timi pawl cu a si taktak maw? Mah le mah ka hmelṭha na ti awk le na hmelṭha ding ti cu, cuti maimai hmelṭhat a thei awkah zoso hmelse duh ding, unau tla uh? Mah le mah lian ti awk a si le len ding a si ahcun zoso farah duh ding? Bum awknak men, bum awknak men, bum awknak men a si, unau tla uh. A tawkharnak ah hitihin a tlang kan run kawm ding. Zumnak dik timi hi, zumnak dik timi neihnak dingah ziang si a hrampi, ziang ti hmuh ih hmuh awk si a thupi? Tuizan ah mah le mah hmuh awk timi le mah le mah ruah awk timi kha, positive thinking, a ṭha zawng ih ruah awk timi kha thupi ṭek ih hmang kan si tak rualrual ahcun, ziangti hmuh awk si a ṭhat? Keimah le keimah ziangtin ka hmuh aw timi kha zumnak dik a si lo. Unau tla uh, ka run nolh le, keimah le keimah ziangtin ka hmuh aw timi kha zumnak a si lo. Zumnak thawn a saing aw lo. Pathian in ziangtin i hmu timi thei awknak hi zumnak dik a si. Pathian in ziangtin i hmu ti thei awknak hi zumnak dik a si. Curuangah hitin a tlang kan run kawm ding. Zumnak dik timi cu mah le mah thei awknak a si lo ih, Baibal thiam pakhat ta cun mah le mah hmuh awk tenak a si lo, tiin a ti. Mah le mah hmuh awk tenak mai a si lo, Khristian nun timi cu, Khristian zumnak dik timi cu mah le mah hmuh awk lo lawlawnak a si, a ti. Cucu tuizan ih cross thu Jesuh Khrih a relmi ihsin khalin a diknak a lang a si. Keimah le keimah ka hmuh aw tum ding timi kha cu zumnak ih linglet lawlaw a si. Keimah le keimah ka hmuh aw lo lawlaw, Khrih lawng hmuh ka tum ih, Khrih lawng zoh ka tum ih, Pathian in ziangtin i hmu ih, Baibal hmangin Pathian in ziangtin i hmu timi thei awk ka tumnak hi zumnak dik a si. Zumnak sual cu amah le mah a hmusang aw tum ih, a fim awter tum ih, a ṭha ti ih hmuh awk a tum ih, Genesis, Semtirnak bung 3 sung ih Satan in Eve a rong bumnak ṭongkam vek ciah Pathian na bang ding timi kha a thinlung ah a khat bik zumnak sual neitu cun. A pahnihnak ah zumnak sual le dik von khaikhinnak ah zumnak sual cun minung hi Pathian kan si ti zawngin a hmuh aw. Minung hi Pathian kan si ti zawngin a hmuh aw. Ziangah cucu ka ti thei, ziangtin kan ti thei? Na ruah vekin a cang ding a vong si ahcun, Bawipa Pathian um seh a ti ruang ih thil leitlun hmuahhmuah a um vekin keimah in siseh, lian keng, hmelṭha keng, dam keng ka hon ti ihsin ka hong cang thei ding a si ahcun keimah kha Pathian dinhmun ah ka tuah aw a cang. Asinain zumnak dik ahcun minung hi minung mai kan si ti a thei fiang aw. Baibal ih a hmuh dan vekin, Pathian in in hmuh dan vekin minung hi minung leng a lan in a lan lo. Kan dungzarh ta thawn ka von kop ding. Minung hi minung leng a lan lo tiin lawng si loin, zumnak dik ahcun minung hi cui minung leng a lan lo timi ih san cu minung hi misual a si. Misual timi leng hrimhrim a lan dah kel lo. Cumi ka ṭong san, cumi ka ti duh san cu hi a si. Jesuh Khrih rundamnak kan co ih thiamco fa kan vong si hnu khalah misual kan sinak leng a lan in a lan dah lo. Misual thiamco fa lawng ka si. Sual nawn lo ka si lo. Misual ka si kel in a si ih thiamco fa Pathian mithmuh ah misual lo vek ih thiamco timi cu pom, mirang ih reckon, ruahsak a si. A umzia tak cu rukru kha ngaidam a vong si a si le ruk a ru nawn lo a si lo ih, ruk a ruk zomi kha a ru leh lo a si lo ih, a ruk zozo hnuhnu cu rukru a si ko. Sinain cui rukru dinhmun in ngaidam a vong si cun ru lo vek ih ngaidam a si. Cuvek kha a si. Minung cu minung ka si. Minung sinak leng ka lan lo. Cui minung sinak leng ka lan dah lomi cu misual ka si. Cui misual ka sinak cu ziangti vekin thlarau lamah kekar in vong um khal nunah misual ka sinak leng a lan dah kel lo. Asinain zumnak dik lo pawl cun minung cu miṭha kan si ti khan an dinpi. Minung cu miṭha kan si ti an dinpi. Tuizan i Falam ca ka run siarmi, Falam i ca an letmi ka run siarmi ngantupa khal in a ti cu, minung hi za ah 99 tlun cu miṭha kan si tiin a ti hnge hnge i, midang khal in anih cu ka run rel tel men, a hmin ka rel lo nain ka run rel tel men, midang an hmin sal aw in ti sehla, a kei hleu hleu hmanh an hmin sal ding tam tuk ka nei. Minung hi miṭha kan si, minung hi miṭha kan si ti ta rori. Kan Bible ah cun minung hi misual kan si, ngaidam cop kan si, Pathian i ngaidam cop, thiamcoter cop kan si timi kha a um i, thiamcoter kan vong si hnu khalah misual kan sinak cu misual kan sinak in a um keel in a um ringring a si. A netabik i a phang ka lak theimi, kan lak theimi sun ahcun zumnak dik cu a cang tengteng dingmi le a cang tengteng zomi thu parah a rinnak a hngat, a dinnak a ṭhum aw. Asinain zumnak dik lo cun thuphan parah a ṭhum aw. Cucu ziang a saing? A saing tuk e. Tuizan i kan relmi tla hi zoh hmen. Nangmah le nangmah na hmuh awk dan vekin na si ding ti. Ka hmel ṭha ti na hmuh awk le na hmel ṭha ding. Mi aa hman hei bum awla a duh lo ding cu ve. Nauhak hman cutin von ti sehla a duh lo ding cu. A theithiam ding cu a duh lo va si lo hman. Ka lian na ti si le na vong lian ding. Thuphan parah zumnak sual cu a hngat aw i, zumnak dik cu a cang ngai zomi parah siseh, a cang leh taktak dingmi parah siseh, a si leh taktak dingmi parah siseh, a nunnak a hngat aw a si. Unau, khuitawk parah han na ṭhum aw? Kawl dan tak i စိတ်ကူးယဉ် parah na rinnak timi na sal vemi na ṭhum aw ke maw? Bible parah na ṭhum aw ding. Bible par i ṭhum awk na duh a si le, Pathian in tuizan caan ah thluasuah lo pe hram seh. Amen.